Repúblika José Ramos Horta hatudu domin ba Orfanatu Santa Clara liuhusi apoiu parsel Natál ho nesesidade báziku hodi haksolok iha tempu Natál. Prezidénsia Repúblika liuhusi Xefe Kaza Sivíl no Xefe Kaza Militár, akompaña husi sosiedade sivíl no asuntu sosiál, apoiu parsel Natál no nesesidade báziku ba Orfanatu Santa Clara iha Ailok Laran. Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Jesuína Maria Ferreira Gomes, ba jornalista iha Orfanatu Santa Clara dehan, bainhira tama ona tempu Natál, Prezidente Repúblika iha inisiativa no programa fahe parsel Natál no mós nesesidade báziku ba sira ne'ebé presiza. Nesesidade bázika ne'ebé fahe ba orfanatu mak hanesan foos, manu-tolun, sardina lata, iha mós nesesidade ba labarik sira hariis hanesan eskova, pasta dente no seluk tan. Madre Maria Antónia de Jesus, FCJM, hato'o agradese ba Prezidente ne'ebé maka apoiu orfanatu sira, tanba tinan kotuk mós hetan parsel Natál husi Prezidente. Iha fatin hanesan, Madre Leonie Manalu hateten labarik iha Orfanatu Santa Clara hamutuk 27. Madre mós hato'o agradese ba Prezidente ne'ebé apoiu ona orfanatu ne'e, no madre sira nafatin reza, tulun Prezidente no Primeiru-Ministru saúde di'ak nafatin, hodi tulun povu kbiit-laek ne'ebé presiza tebes tulun. Emerenciana Pinto, STL News.